Так, hints goi elish atchua. Новый еще на синстрим, hintsam marидич. Аз дючтек хешер дачуац, YouTube чабеш вы, иш вычнас. Так, вот, почвадуй. Отлично, отлично. Гушу, хэшу, картинка не зависает, Хамзат, все нормально. Сейчас попробуем теперь брату подключить. Го, видео, YouTube чуа босс, TikTok чуа, нормально. Телефон ты, юса TikTok, YouTube чуа. Компьютер ты, цундела, tāds проблемш не смогуда. Так, валександр хэшу гушу. Все отлично. Так, хинца, соба, кизахши минуат вулашсун. Хинц вай худа дизари. Хинц вая зум халати изерой. Собар дилаш. Так, хар иштлатюр. Ага, теперь проблема с камерой, Дион. Камера туда дизера. Ага, освободилась. Так, хара. Sana o da iyi adam duşun konu. Освободилась. Я понял, что я ничего не понял. Сейчас разберемся. Так, копировать ссылку приглашения. Сейчас мы скопировали. Теперь нужно найти наш чат. Все, говорю, хватит чат. Ссылка ю. Иша ссылка ю. Так. Ссылку чуэлу швек хочу воркшоп. Так, теперь. Отключить субтитры. Теперь мы должны включить хузар камер. Да, и оно я. И модуля. Так, освободилась. Так. Алейкум салам, Роман. Освободилась.
Мне интересно, почему ни один блогер или активный пользователь не называют твоего имени? Алейкум салам, Питер Вольф, Чираи, Саид Таря Ютубе, Моста Волчу, Тердуа. Ютубе, Эсхшимуса. Чем я безгранично горд был. Так, почему Бария не называют? Потому что со структуре вот дель. Суига шишвахала, закави, правительство, юбошил, театральный труппа играть деш был, роль правительства изображать деш был. Цера асхшан бол биелер. Из закави нюхи лехчу инца митинг шкада. Цада вехкар цера قايل وقشتا دجيني يحكن. يوغا هنزيوغا عقوش وحكن. Цундела что беговина ше датугерч бурич со асти агенту алгерч. Цуна уқатсахилла сун қудинен дамелдол бюром дүйчлиуш буиш дат. Цундел церсецеце ёq цехча цахум диц диз таган цахум диц даш. Ишта демонстративное это свободило, что важное. Правда я их напугал. Хотя умадачун просто Цанна хуман قويلاتيش بعدك داديتر بي اسقبيش بوال باشون تندل دوشون شادق قزاتا تا سورت درقيتي سورت ديش غيرتر سوشونا كده حكر دا هنسر سونا Если вас демонстративно не замечают, Бог, значит вами всерьез интересуется. Генри Дэвид Торо. Генри Дэвид Бохвейг замечается, да. Значит, вами всерьез интересуется. Он дальше заинтересоваться, дентан ассоциация обвинения, что прямое обвинение, что вас. Супра обвинение, что жоп дал диз. Нага асан вой келлелари, вой судделари, суди бехкан, суди балина. سودي عدو يتستردر تاك شادقة عيدلو عقبالين سودي واخوش بنا إخاتر شديدر نو ويقعت غانا إأتونش بحث سودي لا أسي أبينيني شيتشا تان انت например سوق اوق وعسشان تبول بيشو أس أول حيالي شي доказательствош حياة تا доказательствош цериалу яц أسا يو سودي لا демонстративно со замечать سوا und alcha suits قوسا ما شي طولم شاش بقر بوتي غاتسان شا دك عايز نشونش والله بالله أصديش تي شردوش سون تا эксперимент ماينس شا شايل ميتج تار использовать ماينا مسو سيجرجلش ناغا بويش خلش ناغا مسو سجا دخاد مس ارتكروش تاري манипуляция шлилеш مسو اغو манипуляция шлилеш ишца هل поминному полюсан وошмаусу تاندين عكاية خليوتيرة und als nicht da immer als دايت شغل مداتي وي شغل ده حقيقة ده قيد so إفيري دعوة ميك سون شو أصدق شوير وقت ده الموضوع شو أصدق بوجود فرويستي يدق دولش سون شغلة قيخلة تغلا وش ده أخ ويتر وشون أصدق تسرت وان بير وشون تر سوال بيوسق بير واتشون تقصواخ إجيل وتر هيتسلز أتيستو بيغتر هينز إجيلو بوتر إش دائما دينا بيسنا إشتاتسوم شقوش أخ شبوخ شغنا تر يازيشو كمنتاريش إذا جين دوكشو شادش غوش دوكشو هينز داجر قيتسيو مايل تاتش نريا شو غتشو يحقن إشت هالدو تنديلا زميشات سوسون ديل سوق تار شيء هم دوت ديل شيء هم دوت ديل но وين как-то все равно дух тар замечать дича тан وي نوچي دو وي рук وي وش дадахал ويга قيتم بوي قلدو понимание ю на وستي بو شادق дух شادق دوي دول حولي حشت пост геноцидный وي يول ситуация حشча просто шадига дигдух. Хотя могло быть намного хуже. Так, чубо успеш бат, что хочу дольше, сун гурдуйте, что ссылка и теншон.
Пока чувох швачу, сунут эльче, ас отвлекаться да, суни гурдать, аш если WhatsApp ти язина, и ок YouTube чу язина, аш кумца да, сун ас тидам цаба мекшун. Так, собор делаешь, халхилил вест, ссылка стрима даёвка сун эльче, чтобы не заблудились наши люди в этом. Собор делаешь. Демократический суд Ютябо. Ричард Альшиенцетиллан. Представляешь, а тролльш бьёк мюшбу инах. Сразу гушму Ричард Альшиенцетиллан су. Йо демократический суд Ютябо су. Ах, имел бусал вуйцу, бусал бжнят, мел белболшу, никайштха. Чё демократический? Я ладно, вот один мал более квалифицированный, нагвает, а лишь отцо безграмотный, села ну чувал. Тапа орца чермоеви гергала муатса бош, амелдеш. Тан хар учувал. У нас сун зашу унадо. Таки грамотный нагва уачу цигат, а жимал хум на хушвик. Так грамотный уац, совершенно стандартный, короче, и ум щазеш. Абсолютно. Так и там бош. Нах, ну, бадек ди чулурю притиум махбол наган, хиру буде илдеша. Так. Он doch wins. Ну да ладно. Так. Гойжо притиум обешмел. Кима бачун шо. Я душун шунар. Ладель. Но дикуду хайшон аш шучу аш язда. Масана го шучу аш анонимно кляуш язящийся и бред язя шугушду. Ах, селан ца у орца чермоя уматса бош амелдеш. Это она хируя кучва. Так, чермоя фамилия Олша. Хуятся фамилия Арцуя Олша. Хош буквар. Тастрим чуаллар йоку прит. Тастрим чуаллар йоку прит аслан. Тут такие тесо. Привет, привет. Ну да ладно, Диана. Так, валейкум. Все хорошо, все хорошо. Сдохни. У тебя мощный. А села гилля гамяц. Чуенок. Шей. Женский, мужской, шей коллектив шмаюшу. Церюк, аюца бонус, церюк. Так тебе ж вошвоз. Так, ну да ладно. Вош, вы на власти ачубара ссылку вообще на власти боцерша шен увистри лукшвегуй вы зум юшун юахцагой чувала арсылк окчат чуаюшун вистри лишушун. Единственное связди он дальше асит скустидам цаба арсун цагамек аш запросиюш. Ну а так таган тема туламан дею. تقي ورشو حلقة و اسكرنو و تملاشا و اومو جوبانا حتى بيت يالو جدينا تان يدو طول من يدو تاك تا اتشوشو اتسوي подключить твируа. Все обалделаешь. Так, освободилась, выиграл
دقيقا. Так, освободилось. صار شوي أصلا هينسغشو مشغول. ديلي سوى ما شغل هنا غدو كان زون ضيع والله شو كتير ريوبو عشورسا تيوني عاد سكتشات تمشت شو راميرس Bak освободила Мурат Машуйло. Освободил. Не истерлился. Что здесь такое? Так, освободила. Шува Руэ. Сио Клюэ Кузахлет. Так, сахинсер картинка عموات تردو تصوش كامير اتستيد وقتي تسيل وال شو سو سوبر هيتسر كامير لا نيسنس وغروش هم دا ويرتر سو واتاك هينزو قردو الخيلسو سوبر ديلاش كامل نتسيل تاك مراد حبك حيويستخل مجردون حي تان وي طول من ديول هر سيتواتسيو سو كاميرا تسي настроить يا حاج ديلا طولا من دي شانوخشي وولشون ديز دي دقر كقوزا ديتا آل هما دات دال يوني يا اوت ديني قاش بيرلق ويقام آمن آمن مراد وي هون فزون دك دوه هون ده هون دك دوه هون دك دوه شتك دي تان سنالات جيمي موات يا عصام بوبقنا بيسنا نبات بايا لا لا بلزيتنا ديلا دك دو يعني شيء اصلا دك دو سو участник خلوات اشتات احر اوليتا بابيت كيرك ينق وي مارشون ايربل بوك انتش اشتوت يا توخلير شو بارش قا دينا ووش قيت بريش وا بيخير حنشكر وا غالي شو مصو اغور دا شو بان مص مت يالاتي شو واجني متكش عالات سولتي او جي شيء ابيراتي دعيولير تير غالي شو غاسقش إيش مثلا خوش ديك لقصون خوش ديك أصلا قديت تجاه خيلش بدرو بنش تيوق أخيل شان بيمخور دات ده يبقى دو نويا هل دي شو درستي